Yawng ngwi pyaw ai hte, hkam kaja ai hte shim lum ai, simsa ai, chyeju lu la mu ga, ngu na shawng nnan shakram nngai law. Ya, anhte hpyen majan de seng nna gaw, hpa naw byin wa na ma, wa jau ma n chye. Ya, tsun lu ai langai gaw, anhte ya matut manoi naw, majan naw htat taw nga na sha rai nga. Gara aten gara hku hkring mat wa na ngu mung gaw, mung masa lam hta sha mahta na byin wa na re. Dai majaw gaw, anhte gaw mung shawa ni re majaw gaw, tinang a sak hkrung lam, sak hkrung hkra shakut taw nga na, dai ahkyak ai. Hkam kaja hkra nga na ahkyak ai. Ya, anhte hpaji hpe n mai jahkring ai. Ma ni, kaning rai majan hta rai tim, anhte hpaji hparat hpe chye ni gaw sharin ya na, ma ni mung jawng daw daw mat na n byin hkra shakut na, ndai hpe anhte ta ting da ra. Hkam ja lam hte seng na tsim wa ni ya n nga wa sai, grai yak ai. Ndai hpe ma anhte dum ga. Karum matum ni hte seng na ma tsun dan mayu gaw, shanhte kaw mayak grai nga. Ya aten ja gumhpraw shanhte hpe jaw ai karum da gumhpraw hpe pyi naw, ya anhte kaw hpung n nga mat sai, internet n lu mat sai. Ja gumhpraw gara hku n shalai, gara hku n shalai. Shalai wa na nga tim pyi naw, dai ja gumhpraw ni gara hku lu ai, mana maka san jep ai. Maigan de na gumhpraw shang wa na matu yak ai. Shang wa gumhpraw hpe mung, hpyen yen shara kaw du na, du hkra lajang na mung yak ai. Dai kaw malu masha anhte tam na matu mung yak mat wa. Dai majaw tsawra ai hpunau ni, anhte karum matum ni mung, dai hku mayak nga hpe dum shai nna, anhte buga nga taw nga masha ni nan n-gun dat nna, ndai sak hkrung lam hpe anhte jawm shakut na gaw grai nan ahkyak ai, ngu nna mung tsun mayu ai re. Langai mi matut manoi tsun dan mayu gaw, ya ndai zawn re mayak hta byin taw nga lam ni grai nga. Dai gaw hpa baw re ta nga, langai gaw, anhte ya buga ginra hpyen yen mat wa shaloi gaw, anhte buga ni hpa baw byin a ta nga yang, shara ni tsawmra jahka ta. Ndai gaw 2011 ning hta hpyen yen ai ni mung, myit yu hpa gaw, gade ning naw yen na ta? Ya, nnan yen wa ni shara n lu ai. Nanhte nkau mi mai byin yang gaw, mai byin hkra shakut nna, tinang mai byin ai shara gaw, tinang lagaw tinang tsap na aten, grai na sai du taw nga. Rai timung, anhte n shakut ai. Jaw sha taw nga ni, garan ya taw nga ni nga nga yang, tingnyang dai hku jahpan hpe n shaw kau sha, tinang gade lu lawm wa timung, dai hku tingnyang mying jahpan bang nna tawn taw nga. Dai gaw, wa jaw shadu yang gaw, n kaja ai, ngu nna tsun mayu ai. Ya nnan yen wa ni grai yak ai re. Dai majaw tinang shara yen ya, mying jahpan ni bang ya, rai gaw, n law htum nnan du wa ni gaw, mayak hte re ai majaw shanhte hpe anhte karum la lu ai. Dai hpe ma, n-gun jaw mayu ai re. Langai mi ma hpa baw re ta nga yang, ya, anhte hpyen yen yen nna nanhte buga ni hpe n wa ai re majaw gaw, mare buga kaw anhte lamu ga ni hpe, htinghput htingra ni hpe, jam jau jaw na matu, ala taw nga ai hpyen tsa dan gaw grai law ai. Lamu ga ginra hpe jahten kau na zawn zawn re lam ni grai byin pru wa, manghkang kaba gaw dai langai mi mung re. Nanhte tinang buga hpe n makawp maga sai kaw nna gaw, anhte buga gaw hten run hten za byin mat wa na gaw, chyalu re. Ya byin taw nga magang ai hpe mung, nanhte mu mada na re. Dai majaw gaw, anhte a buga hpe makawp maga, lamu ga, anhte ni atsawm sha makawp maga na matu mung, myit hkrum myit ra hte jawm shakut na grai ahkyak ai. Hpyen majan a hpang kaw naw bai hkan ai gaw, masha hpe jam jau jaw ai, anhte namhpam malu masha, ya mana maka hkyik ai. Ya namhpam malu masha hte seng nna, shara shagu kaw anhte grai nan sawng taw nga sai re. Wa jau gaw jarit mayan kaw nga ai re majaw gaw chye dik ai. Ya anhte, oh, Sam mung de na shalen dat ai, shani shagu rim ai. Rim timung, rim n ma re taw nga. Ndai gaw, mauhpa lam langai mi re. Anhte ginra pat jasan ngu ai uhpung hpawng ni, nawku hpung ningbaw ni hpe mahta na hpaw da saga ai. Hpaw na mung bungli galaw ai. Rai timung, ya majan hpe anhte yu dat ai shaloi gaw, dai ni mung bungli hpe atsawm n lu galaw. Majaw gaw, dai namhpam malu masha hte seng na ma, mana maka sawng ai hku na anhte ramma ni a kata kaw byin taw nga. Ndai ni hpe nanhte anhte myit yu hpa re. Dai majaw, makawp maga na hte seng nna gaw, wa jau grai n-gun jaw mayu ai. Shada da kahkyin gumdin nna anhte ndai zawn re na, hpyen ni law law a lapran hkawm taw nga sai re majaw gaw, anhte myit galu ai hte, akyu hpyi ai hte hkawm ra. Ndai zawn hte masha hpe jahten ai gaw, Satan a bungli re ai majaw gaw, grau nna anhte Karai Kasang a n-gun hte sha anhte mai byin. Dai majaw akyu law law hpyi ra ai, makam masham hpe law law hkan ra. Ndai aten anhte yawng myit jam jau jaw lu taw nga ai, myit ana kap ai. Dai majaw lama mi byin sai nga yang mung anhte pawt mayu ai, hkring sha pawt mayu ai, myit n galu ai. Yawng hpe n-gun jaw mayu gaw, dinghku gaw anhte a shada da mara shagun ai lam ni hpe koi yen lu hkra ma shakut ga, myit grai galu hkrat ga, kashu kasha ni, kanu kawa ni a ntsa e chye madat ga, ramma ni nanhte anhte ya hkawm mayu ai lam ni rai nga, rai timung, n lu hkawm sa mat wa, gara kaw hpaji hparat sharin la mayu ai, grai galaw mayu ai, n mai byin mat wa, mai gan sa mayu ai, yak mat wa, rai timung, myit n daw ga, myit n daw ga, anhte lai nan lai lu na re, ramma prat hpe ndai zawn re ai tsinyam kata kaw ngut mat sai ngu nna myit daw nna, kam mara rai na asak hkrung ai gaw n kaja ai. Myit galu hkam sharang nna anhte hpaji hpe manoi manat nna hkaja nga ga, ngu nna n-gun jaw mayu re. Yang gaw, anhte ndai tsinyam ndai hpe anhte rau sha lata gindun nna tawt lai lu na matu mung shakut ga, ndai zawn re tsinyam, ndai zawn re mung masa kaw na lawt na matu shakut shaja nga ai ni a matu mung, akyu ja ja hpyi nna, tinang hkum nan mung, ndai tsinyam kaw na lawt na matu akyu hpyi rai nna anhte hkawm sa ga, ngu na wa jau, nde mi wa n-gun jaw nngai re. Karai Kasang yawng hpe shaman ya u ga, grai chyeju kaba sai.